Kuv yuav ob xeem nkaus. Saib nws ko taw me aiv nkaus ko taw poj ntxoog. Taw me aiv nkaus saib nws ko taw poj ntxoog. Peb yog tsib, peb yog rau a. Taw me aiv nkaus ko taw poj ntxoog. Kuv saib ko taw tsis me mas ne. Ne, me me aiv no. Taw me aiv, kuv saib cov me zoo npauj sab thiab. Twb yuav peb mus. Thaij nraum zoov no tej zoo nkauj. Peb mus tab laj ua ke, tuaj tom no tuaj yuav ib daim pam los pw tim tsev. Qhov kuv daim pam kuv tuaj nyob tim no ntev ntev tsis pais pw ces nws paug paug thiab. Loj loj ntse nqa tsis tsam chaw yuav daim tshiab. Cov no yog, nws cov no cov loj, nws cov no tsis yog cov me. Saib txaj tom no. Me aiv. Txaj tsis muaj cov zoo nkauj no mas yog. Tuaj saib txaj saib chaw pw. Lub no kiag mas lub pem. Lub ko, lub pw pw pem hoob pem. Xeeb xoom los. No rau tag tshuaj. Tus nib raj qha lawm. Cov lawv tuaj txog no los cov tub zoo nkauj tiag tiag li os. Nyiam cov tub no dua. Tub no es khuv khaub ncaws xab phob es zoo nkauj lub me nyuam tub no na. Xav fam me ces cov no mog. Cov txaj pw nyob saum xab ob. Peb mus saib saum xab ob thiaj li muaj txaj pw. Ua kuv mas nyiam cov txaj ntawd dhau. Tab sis mas kim kim, nyiam xav fam me ces lub no. Yog kuv pom. Zoo nkauj tiag li lub no. Npawg kas ntawd. Lub daj ntawd zoo nkauj tiag yom. Tsis, lub daj sab tod thib ib sab pem ntawd. Txaj ces tsis zoo no txaj. Nej tuaj thaum twg? Tias thaum ntawd nej tuaj qhov twg? Nej tuaj thaum twg? Xub sofa xim daj ntawd zoo nkauj tiag li. Nyiam xub kas fes ntawm ko. Lawv tuaj txog no ces pom yam twg los yam xav tau li. Poob peb tsis tau. Koj qhov lawv nqa cov rooj cov sofa cov txaj no voj los sav tsis. Txhob ntsia saum me mos. Ntawd lub no, xub no nrog rau xub txaj. Nws muab cov rau qhov peb lug lug zoo no yog. Nws muab cov rau qhov peb zoo no si. Cov hluas nkauj mas tsis paub. Lawv ua lub no rau yus rau qhov peb os ntxawm. Rau txhua yam yom, loj tiag tiag. Iav mas ntsa iab. Ces tsis muaj cov kawg ib kawg yuav cov zoo yam zoo. Saib li puas tod, saib li puas tod. Ncig kom txhua thiaj li pom tias. Thiab sofa no lawv muab ua ntxeev tag. Saum no txaj tsis tshua ntau thaum wb tuaj no, sofa ntau. Txaj ces nws muab cov zoo no tab sis koj yog hluas nkauj ces koj ua cov pem. Yog, tej no yog cas? Kuv ntshaw rooj noj mov no rau me ntxawm. Kuv tuaj yuav rooj noj mov no. Laiv mas. Me cov kuv nyiam nyiam. Thawj lawm ne. 3 lab pais. 8 lab me, 8 lab ces tau rooj koj thiab xus tau. Khwb diab as. Zoo nkauj tiag tiag. Tus nej la qha thawj lawm? 3 lab tawm li os. Kim luaj li. Ua lub rooj noj mov no 10 lab, 10 tawm lab. Zoo nkauj tiag tiag li lawm. Cov no yog hib ob no, cov no yog ntoo. Ua lawv zoo nkauj li no. Koj nyiam lub twg rau ntaiv mas? Nyiam lub daj koj. Koj nyiam koj daim pam pua no thiab. Koj nyiam daim dub no. Koj nyiam hais lus tau cas mas? Puas muaj nyiaj txaus yuav lub no mas? Koj vaj, au thiab nej lus dai thawj lawm. No ces nws tias nyob tod ne, tshuav nws nti tas los. Saib seb hais tias muaj no. Lawv mam pab koj rau me ntxawm. No lub ntxawm hais. Lub no, koj nyiam lub no. Tus neb thawj lawm kom. Lub no mas pes tias lawm as. Vas qhaib khw tus neb lawm as. Lub no luv luv xwb poj me ntxhais. Tus vaj laus yug kais na no. ตัวนี้มันประกอบง่ายๆ มันจะมีสามอย่างเนาะ เอามาตั้ง ตั้ง แล้วเอาตัวนี้ซุกเสื้อล็อก มันจะมีอยู่ตรงนี้ Lub no pheej yig. Yog kiag koj lub xim hauv no. เอาตัวนี้มาตั้งใส่ มันจะมีล็อกแต่หน่อยเดียว แล้วเราก็มาซุกใส่เลย ตัวนี้จะประกอบง่ายกว่าเตียงไม้อีก Na. Zoo nkauj kawg, koj tsis tsis zoo nkauj mas. Nws twb muaj cov xim ntawd ne. Koj nyiam xim twg rau mas? Lub no me ntxawm ho me. Xam ni lawm as. Ntxawm lub xim no. Lub no los tso lab tawm. Koj hluas nkauj mas koj tso xim qhaib no me ntxawm. Los, koj hluas nkauj mas koj ua xim no. Koj nyiam ua xim no. Koj puas nyiam xim kas fes tso? Phub diav los tus no, tus no ib phau lawm. Nws luaj cas ne yom? Tus ni mas no koj tus ni mas. Tus ni cas me, xab nraud tus ni vas. Me ntxawm lub no, lub nkaus lub no. Koj lub no ces yog nws rho ces lub no. Lub no ces txaus mas me na. Peb lub no ib me yim du lug. No me, me na, lub koj me zog. No los yuav quav nqaj los txog sawv ntxov los tsis tau taab. Tus ni mas cas no ib koj ntawm no na. Koj ua lub me mus no, tab sis nws twb tsis muaj. Tej vaj me npaj ni vas, me vas. Npaj no tsis muaj. Laib rau. Xim kiag zoo nkauj mas. Koj kuj nug nws mog. Au pes xum lawm thab lawm kom laj qha. Tus ni des. Laib tias tus ni. Tau pab mas 5 lab ntawd laib ib lub. Koj xum yuav lub no los koj xum yuav lub tod mas? Lub no los lub tod? Ces koj nyiam ob no. Xim khiaj mas zoo nkauj mas. Ntawm koj nyiam. Thiab lawv thaij lub ntawd, koj ntsia peb thaij kiag hauv los tsis me mus nim loj cas. Lub koj tsis muaj txhis. Phaj xwb tsis laib tus lawm. Tsis laib lub no. Yas phas las di koj los. Yas phas las ni thab lawm. Cov pom puag yas phas las. Phaj lawm ces vaj xaij yas phas las xaij pes xum lawm thab lawm. Kuv laij lawv qab xwb dab ib vov. Daim pam puag yog cov yas phas las ces no cov zoo zoo, zoo daim pem maiv nej pw. Ntawd lawv hu yas phas las no. Tej xov fam mas zoo nkauj tiag tiag. Laj kuv tus me ntxhais koj thaij duab no. Yog es kuv twb hnav lub no ne. Ne kuv lab lub no ne, koj hnav lub no ces koj lub no na. Thaij duab las. Ua no. Ntshe no. Kuv tus ntxhais hnav ua tso phim phim os, me hnav ua tso phim phim ne. Laib mas, tus xub. ມັນເປັນຊຸດເລີຍ ຊຸດ Pw pais lawm. Tsis ua kiag no ces pw. Li cas no nws hais? Li cas no? Lawv yeej laij hos. ตัวนี้กับตัวนั้นละอันเป็น 7,500,000 แล้วเขาแถมผ้าห่ม หมอน โซฟา โซฟาปูเนาะ แล้วก็โซฟหมอน แล้วก็โซฟหมอนข้าง ได้ครบเซตเลย ปานได้อันครบเซตห้องใหม่เลย Tag kis luaj ne yog. คันว่าบ่เอาเสื้อตัวนี้ อยากได้เสื้อราคาถูกกว่านี้ ราคามันก็ลงนะ Nws muaj ib co pam pheej yig dua, dav kis thiab zoo tshaj plaws, koj nyiam cov uas pheej yig tso. Tsis yog. คันเอารุ่นยางพาราแล้วมันจะแพงนิดนึง แต่ว่าเฮานอนใช้ได้ไปตลอด ไปจนว่าเฮาเฒ่า เฮาอันนั้นพู้นแหละ เพราะว่าเสื้อนี่รับประกัน 7 ปี 50 ปีพู้นแหละ Nws muaj cov pheej yig me ntxawm, yog koj tsis muaj nyiaj koj cov pheej yig laib mas. ราคาตัวนี้จะแพงกว่าตัวนี้ Khaub ncaws mas. Tus thwj me tus los. Tus thwj. Lawv lub tsev loj ces puas txhaj paub rau pam rau li. Ua cov ntev kuv tsis nco qab. Tus nej pheej tus lawv qha xwb koj na. Koj nyiam lub twg na, koj nyiam lub tom koj. Qhaib lawm. Yog thwb nws tawv tawv, nws li nws txhav txhav ntawd. Puas xeeb yuav ces yuav kiag daim zoo thiab kav mas. Ntxawm ua daim pas pw no. No zoo nkaus ua daim tom tsev me, daim pas puag na. Tus no twb ho kim tsis npaum tus tom no lawm na. Los koj kim dua me. Lawv koj mas me ntxawm. Daim saud zoo dua thiab. Tab sis mas koj xav tias daim saud mas twb yog 7 lab tawm ho daim no yog 4 lab ces ua daim no. Tsis, tsis. Koj puas xaiv txim mas? Koj nyiam txim khib mas. Nws paub kawg tias koj daim txim khib tim. Nkaus daim thib peb ntawm nws ntawd. No them cov qab hauv, tsis muaj txim khib mas. Me txim qhaib qhaib khw. Tsis zoo nkauj. Lub no pw, lub no zoo pw dua, zoo tiag. Koj nyiam cov saud ces ntxiv me ntsis nyiaj lawm. Saud thiab. Ua daim no mas me ntxawm, daim no thiaj zoo nkauj. Koj daim no yog daim xim liab liab tiag. Tiag. Pais saib kiag mas xyov cas peb tsis mus saib tiag. Nws zoo li txiv laus daim wb pw tom tsev. Dub dub. 6 lab no niam. Koj nyiam daim liab yog daim liab mas. Saib cov saum koj, saib cov saum koj los. Saum no mas, cov them ces lawv muab cov no, cov saud ces laib ntxiv nyiaj me ntsis ntxiv. Cov saud cov zoo zog. Ub, daim ntsuab mab noj rau. Tsis qub, nws yog xim koj. Daim liab. Koj nyiam. Daim liab lawm mas. Cov tiag, tus ni koj me ntij. Tus no me xim dam as. Xim dub, xim dub. Muab lawv txaij txaij ntawd. Lawv ua xim liab mas me ntxawm. Them nyiaj ntawm no. Sab dhau. Lawv muaj txhua yam rau yus li os lawm. Peb yuav lawv txaj rau tais ntxawm lawm na. Ces los them nyiaj ces peb kuj yuav npaj pais qhov tshiab. Saib ntxawm cov no. Ntxawm cov no yuav ib daim yeej pua rau tom hoob. Yeej los pw ib daim cov ne yog phaj thawj los ne. Ua nyiaj ua no. Pog hoob yeej pw tsis muaj, tsis muaj daim pua na. Tej kuv ntshai coj pem hauv tsis haum lub txaj, lub txaj ib me caum. Hoob yeej nkawd pw ha. Tsis muaj txaj, muaj daim pam. Tsis ntuag tsis muaj daim pua. Pas xaij tus yus. Qhab naj mas xis xeej. Pas xaij a. Dias lawm. Koj them nyiaj tas los? Lawv koj yam dai npog tes vas ua me nkawd. Ub, coj pais tim tab, tsis paub tim tab mob me ntxawm. Thawj lawm ni. 3 lab tawm. ອັນນີ້ກໍແມ່ນໝົດເນາະ. Yuav laib, kuv yuav ib khub taub hau ncoo los coj mus rau tsuv wb pw thiab. Tes ntxawm cov ces yeej muaj khoom them. Mas tus ntxhais lawm no, ntxawm lub txaj. Me tsheb los me ntxawm koj nce mus tus mas nplog tsis tau tes. Txhob mus saum tsheb nyob tod me mos. Khub tes ntxawm lawv them ces yog khub ntawm kuv me tuav no ho. Khub daj daj ntawd ces khub kuv yuav thiab. Tes ntxawm tshuav daim pua na koj tsis tau nqa. Ob niam ntim lub taub hau ncoo a. Kuv li ho koj li koj tsis hnub lawv puas muab. Lawv tsis muab ces koj yuav kiag no muab. Yog kawg mas yom. Tshuav kuv li. Tes ntxawm li mas lawv yeej muab ntim rau daim pas. Ho yog niam ua txuas hlais ko taw thiab. Tsis nco qab li os. Ob lub hnab ntim taub hau ncoo. Ntawm li ces ib xus liab ploog ntawd pam los liab, ntaub pua los liab, taub hau ncoo los liab mas. Tag no xwb los. Tshuav sav. Thooj tau tod ntsha paj hauv. Nqa kuv ob daim ntaub ntim taub hau ncoo lawm. Saib koj niag me nyuam. Niam koj tus ntxhais no niam. Los me hlub na. Me hlub kuv twb muab tsaws rau hauv lawm. Daim hauv lub hnab yas me aiv puas yog saib cov? Yog ntawd ces kuv muab ntsaws rau hauv koj pob pam los. Daim xim. Hauv lub hnab yas puas tau kuv hais tias kom muab ntsaws rau hauv ces tsam poob es puas yog mus saib daim. Daim xim kas fes liab tsis tsua mas. Koj muab ntim koj peb neb thooj ntawd vwg tom tsev thiab. Yog kawg. Yam koj tshov koj li. Ub, tsis khwv khwv tsawv mas. Txog tom koj tsis nqa saib koj kiag nplog ces nplog qhib koob ces neb ua mas.